Coronani shimi chengai Russia Ukraine chobarogo Hayung rugui rangni bial nukjakha fia omo haijora bo Bharat hakotoni rangthong korak ngai basajak omo haino kaisa koktuma saklaikha IMF kaisa koktum pandawa kok narak thani omo haino kok saka Hayung rug rangthong IMF ni Deputy Managing Director Antoinette saye bini kok bai hinke Bharat no rangthongni beremo tebo korak khlaina bagui sebukte sanam khoni haparno ma hamsarinai 2022 bisini borokni report IMF saka thangnai bisini romino Hayungni rangthongni nangjak 2021 no tongmani 60% ulni bisiwo angkha 3.2% obo tabok or bisiwo hunke 2.7% no kelai thangnai hene khakhlai jakha omo Hayung rugino jotoni bagui jengjal angai basanai omo haijorabo Bharat no tui IMF bedek rok pohor Lama nugui tongo o kokthum pandawo manjakha RBI ni governor Shakti Kanto Das bo aro manjagui bo saka rangthongno korak khlaina no angkha tabok salchi Asia ni naharmung obo nasigui jeng samung khlaija hunke belaino hamya angnai bio report kokkhorang